Assalamualaikum teman-teman. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda bagaimana cara kita menanam batang besar daripada pokok kita. Seperti teman ya. Kan untuk kali ini saya kongsikan kepada Anda bagaimana cara kita menanam batang besar daripada pokok kertas. Oke, baiklah teman. Apa yang penting di sini teman, pertama sekali yang kita perlu lakukan di sini adalah kita sediakan batang besar daripada pokok kertas. Oke, pastikan batang tersebut dalam keadaan yang subur ya teman, seperti ini ya, masih lagi segar, subur ya. Oke, langkah pertama kita perlu lakukan di sini ya teman-teman ya, kita cuci dulu dengan menggunakan air hujan. Oke, kita cuci dulu dengan menggunakan air hujan. Oke, baik teman. Kita cuci dulu ya. Terus tujuan kita memberus teman adalah untuk kita membuang segala kotoran yang terdapat pada kulit batang daripada bunga kita ini. Ya, ukuran besar. Oke, kemudian lakukan sini adalah kita akan kupas sedikit kulit pada daun ini. Oke, kita kupas sedikit ini teman, kita kupas ya. Kita gunakan kapak. Oke. Tujuan kita melakukan pengupasan kulit ini adalah untuk membanyakkan ruang tumbuh akarnya. Ya, kemudian kita akan sapukan dengan serbuk masak akar. Oke. Untuk membantu mempercepatkan tumbuhnya akar, teman, saya sediakan air ya, masukkan air ke dalam bekas seperti ini. Kemudian kita gunakan serbuk peresap akar untuk membantu percepatkan tumbuh akarnya. Oke. Masukkan serbuk akar dalam seperti ini. Oke. Nampak? Tentu. Oke. Kejang. Tentu nampak. Oke. Nah, tentu itu kita poliskan tadi. Oke, langsung tentu. Biar setiap bahagian kita kupas kulit tadi terkena daripada serbuk peresap ni ya. Tentu. Langsung tentu. Oke.
Oke, kita biarkan tepi dulu biar sebab pesangka itu menyerap dulu ya. Oke, kita tepi dulu, kita letak tepi dulu. Oke, baiklah teman-teman, sekarang kita ke proses seterusnya, yaitu kita sediakan bekas atau tempat untuk kita menyemai ya. Oke, untuk perkongsian kali ini saya menggunakan polypack saja. Oke, polypack teman. Itu, oke. Dan kita teman, kita sediakan polypack ya. Oke, polypack. Kita masukkan ya teman, media tanam ke dalam polypacknya. Oke, untuk perkongsian pada ini saya hanya menggunakan tanah teman ya. Oke, Anda boleh menggunakan tanah seperti ini teman ya. Ini tanah biasa. Oke, Anda boleh menggunakan tanah daripada kompos ya, pasir kasar, pasir sungai ya, boleh juga tanah suci ataupun dan dicampur dengan tanah kuning ya, tanah bukit, ataupun dicampur juga cepihan batu bata. Ini terpulang teman ya. Oke, kita masukkan ke dalam polypack ini. Oke, masukkan ya, masukkan ke dalam polypack ini. Oke, masukkan dalam ini teman ya. Oke, kita masuk ke dalam ini ya. Oke, kita padatkan sedikit. Itu kita masukkan setengah dulu ya teman, tidak perlu terlalu penuh ya, kita masukkan setengah dulu. Oke, lepas itu kita ambil batang tadi ya teman, batang ini tadi ya, kita masukkan ke dalam plastik ini. Bismillahirrahmanirrahim. Macam tu. Oke, lepas itu kita tambahkan lagi dengan media tanam tadi. Oke, macam tu. Teman, kemudian apa kita perlu lakukan ialah kita akan siramkan dengan air ya. Oke, untuk air ni teman, gunakan air hujan ya. Oke, gunakan air hujan, kita siram. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita sentuh ya. Oke, kita siram itu biar media tanam tersebut basah 100% teman-teman, jika boleh ya, basah 100%, ataupun dalam keadaan panas basahkan 100%, tak ada masalah. Sekiranya Anda menanam pada musim hujan, oke, basahkan 50% saja. Oke, hanya berada dalam keadaan lembab saja. Oke, macam tu. Oke, baiklah teman-teman ya. Oke, apabila kita sudah selesai melakukan semaian seperti ini, teman-teman, apa yang kita perlu lakukan untuk batang besar seperti ini, teman, kita tidak perlu melakukan penyungkupan ataupun pembukusan. Kita hanya perlu meletakkan batang ini nanti ya, batang daripada pokok kertas ini, teman, di tempat yang teduh, yang tidak terkena sinaran matahari secara langsung ya. Kita letakkan di buah-buah pokok ataupun di tepi-tepi bangunan. Okey, itu yang penting. Apa yang penting kita sekarang ialah kita hendaklah sentiasa memastikan media tanam yang dalam di teman ya sentiasa dalam keadaan lembab, jangan terlalu kering dan jangan terlalu basah, terlalu lembab. Lepas tu elakkan daripada terkena gangguan binatang pelarian kita,
peliharaan kita seperti kucing dan juga ayam. Okey. Lepas tu sekiranya sudah tumbuh tunas nanti teman ya, mungkin dalam sebulan 2 bulan seperti itu, barulah kita meletakkan semaian batang besar pokok kertas kita ini di tempat yang terbuka, tempat yang terkena sinaran pancaran matahari. Okey, baiklah teman. Lepas tu kita akan tengok ya, saya akan kongsikan dengan teman hasil daripada yang kita lakukan cara penyemaian yang sama dengan menggunakan media tanam yang sama ini teman ya. Okey, kita tengok dulu ya. Ini adalah satu contoh teman. Satu contoh hasil daripada kita menggunakan metode yang sama ya. Kita tengok dulu ya. Okey, teman-teman, sini saya akan kongsikan satu contoh ya teman, contoh kepada anda semua hasil daripada semaian. Ini adalah merupakan salah satu contoh ya teman ya. Contoh batang besar juga, ini batang besar juga teman ya. Nampak? Batang besar juga. Okey. Setelah beberapa bulan anda akan dapat hasil seperti ini ya, dan sama seperti ini ya. Hasil sama seperti ini dengan menggunakan kertas polypack juga. Okey. Bila dalam keadaan seperti ini ya teman, kita boleh meletakkan di tempat yang terbuka terus ya, lapang, supaya dapat sinaran matahari yang cukup untuk mencepatkan tumbuhnya daunnya nanti. Okey. Seperti itu teman. Okey. Nanti kita akan lakukan proses, kita akan memindahkan, kita meletakkan dalam pasu ya, ataupun tempat yang sesuai untuk kita menanam ini nanti. Kita juga boleh menanam di atas tanah terus secara langsung boleh juga ya. Okey. Okey, baiklah teman, saya rasa cukup sampai setengah dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya teman. Semoga bermanfaat. Apa yang penting di sini teman-teman ya. Pertama sekali untuk tipsnya teman, sekiranya anda ingin menanam batang besar daripada pokok kertas, pastikan anda memastikan batang tersebut tidak ada yang kuasan, bahagian yang buruk ataupun yang sudah mati ya. Itu yang pertama. Yang kedua, pastikan batang daripada pokok kertas itu dalam keadaan yang sehat dan subur. Okey. Yang ketiga, sekiranya anda ingin membuat sebagai bahan bonsai, pastikan anda pilih batang yang sebelah karakter seperti ini teman yang sudah bengkok-bengkok seperti ini. Nampak? Ada karakternya sudah kan? Tidak dalam keadaan lurus saja. Okey, itu yang tip yang ketiga. Yang keempat teman, sekiranya boleh, ambillah jenis pokok yang mempunyai warna yang menarik ya. Warna yang menarik. Okey. Contohnya warna itu sudah mempunyai warna yang ada 2 jenis warna seperti itu. Okey. Yang keempatnya, pastikan sebelum menanam anda tu mencuci sebesar-besarnya bahagian pokok ni ya, bahan batang pokok ni. Lepas tu untuk mempercepatkan tumbuhnya akar, anda boleh menggunakan bahan perangsang akar sama ada daripada bahan cerbuk ataupun bahan semula jadi. Lepas tu teman, seperti biasa gunakan media tanam bersifat polos dan gembor. Itu yang penting ya, polos dan gembor yang sesuai. Tanah suci pun boleh saja digunakan. Okey, ataupun kompos pun boleh juga digunakan. Okey. Kemudian teman, penjagaannya pastikan anda memastikan media tanam dalam ini sentiasa dalam keadaan lembap, tidak terlalu basah, tidak terlalu kering. Okey. Yang keenam, jangan dulu memberi baja ya, jangan beri baja sebab batang pokok ni masih lagi yang terbanyak seperti ini teman, masih lagi tidak mempunyai akar ya. Jadi kita harus menyiram saja, tidak perlu membaja. Okey. Lepas tu teman, apa yang penting, okey, untuk bahan bonsai anda apabila sudah dalam keadaan seperti ini, banyak ranting-rantingnya teman, anda sudah boleh membentuk ya, membentuk ranting ini. Okey, bentuk sebagai sebuah bahan bonsai. Okey, baiklah teman-teman. Saya rasa cukup sampai setengah ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini teman, iaitu bagaimana salah satu cara kita boleh lakukan untuk kita menanam batang besar daripada pokok kertas untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai. Baiklah teman, semoga bermanfaat ya. Assalamualaikum, terima kasih.